كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 792-нчи гьадис. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. Умар асгьабаны уланындан, экисине де Аллагь рази болсун. أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. Ким опурагъын, оьзю гийген опурагъын узатса, ай, салландырса, оьктемлик этип, Аллагьу Таала оьзюгер къыямат гюн къарамас. Гел, жамаат. Ёкъ, гелели. Ёкъ, олтурамаз. Дагъы опурагъы узун болгъан саялы Аллагьу Таала къарамас дей. Не затны англата? Бу бошуна айтылмагъан чы. Опурагъы узун болса, Абубакар асгьаба айтды. Энни шону маънасы прямой болуп боламы, шону маънасы? Бир маъна бардыр ону ичинде. Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, إن إزاري يسترخي إلا أن أتعاهده. Я Расулаллагь, мени шу гиеген шарбаным шулай узун болуп къала чы дей, таманлардан тюпге тюшюп. Шуну гьайын этип, тартып, жыйып, сакълап турмасам, шулай опурагъым. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар огъар айтды дей: إنك لست ممن يفعله خيلاء. Сен алай тайпа адамлардан тюгюлсен, шу опурагъын оьктемлик этип узатагъанлардан тюгюлсен дей. Ай, арапларда шу айрыча бек яйылгъан вакъти, заман болгъан, опурагъы узун болгъан чагъы оьктемлигин аламатын англата болгъан. Гелинлени тапулары бар чы, бир-бирден нече узун буса, артында бир 20 адам тутагъан кюйде. Шу арив гёрюнегенде йимик, опурагъы узун буса, шу оьктемлигини аламаты болгъан. Оьктем адам оьзюню айтгъаны бола, мен башгъача адамман деп, шуну гёрсетеген бир, шо заман шолай зат болгъан. Амма Абубакар асгьаба шо оьктемлигин гёрсетемен деп болмагъан, алгъанча, масала, шо кюйде, узун кюйде гийип тургъан. Ай, англатды, неге оьктемликден деп. Неге оьктемлик этеген адамгъа, опурагъын узун этеген адамгъа шолай Аллагь къарамай деди. Аллагь нечик къарамай? Сени, мени йимик къарамаймы Аллагь? Просто мен къарамасам, не бола? Сени яшавунг юрюп тура. Мен къарамасам, башгъалар къарар. Сен оьз-оьзюнге къарайсан. Аллагь къарамаса, сени ахыратынг бузукъ болур. Къыямат гюн. Бу дюньяда Аллагьны рагьмусундан Аллагьу Таала бар халкъгъа язгъан. Оьмюр де бар, ризкъы да бар, талайлымы, талайсызмы, заманы гелгинче яшай бары да халкъ. Аллагь салгъан. Оьктемлик этсе де, не этсе де, Аллагьу Таала оьзюню бир тутма сюйген заманы гелгинче ону къоя. Амма къыямат гюн къарамай дей чи. Сен оьзюнг билме де билмей къаласан, оьктемлигингни, яман тутгъан юрегингни, гьалынгны заралын. Сен огъай-огъай сёйлей туруп, сюйген кюйде юрюй туруп оьтдюнг, эсинге геледи, мунда дюньяда оьтгенде йимик гетермен деп тура эдингдир. Но къыямат гюн Аллагьу Таала гёрсетип къоя сагъа онда. Таможнягъа бармай туруп, паспортунгну къадирин билмейсен, тюгюлмю? Тарыкъмуса да, ёкъмуса. Ону таможня тутгъанда, гьай аман, къайда ону заманында этген буса эдим деп ахтарасан. Шону йимик Аллагьу Таала къарамас деген заманда рагьматны гёзю булан къарамас. Булай сени, мени йимик тюгюл, ай, Аллагьу Таала шогъар азап берир деген. Боп-бошуна оьтмежек сырат кёпюрден. Ай, мундан англашылды, ниетине гёре бола адам, бири-бири затлары бар, ниетине гёре бола. Масала, сакъал. Пайхаммарны суннаты деп къойсанг, зувап бола. Ола мот деп къойсанг, манат да болмай сагъа. Бир хайыр да болмай. Ниетге гёре бола. Бир-бир затлары бар, Расулуллагьны гьадисини терсине маънасы алынмай. Масала, айтды чы, терсеги тар эди опурагъыны деди, дюр чю. Алайса, Узун болса, тар болмай, генг болса, Пайхаммарны гьадисине къаршы чыкъгъан болмай. Неге тюгюл эсе, о сыфатлады. Бир олай эди, бир булай эди. Бир-бирде Расулуллагьны генг бола эди, бир-бирде тар бола эди, бир-бирде къысгъа бола эди, бир-бирде узун бола эди. Но узун бола эди деген заманда бармакъдан артыкъ чыкъмай эди. Бармакъдан артыкъ чыгъа алса, шо гюнагь этген боламы? Болмай. Не бола? Бир тазалыкъгъа бираз карагьат танзигь дей. Тазалыкъ болмай онча. Ашаймысан да, бир зат доланамысан да, нас бола. Бусурман адам таза турмакъ яхшы. Малайиклер де тазалыкъны сюйген. Арив ийис, Расулуллагь не деген, алайгьиссалату вассалам: «Дюньяны ичинде уьч затны сюйдюм», — деген. Уьч затдан бириси арив ийис деген. Шолай арив ийис йимик, арив тазалыкъда. Шо узун болуп къалса, Пайхаммаргъа къаршы чыкъгъан болмай. Неге оьктемлик этип деп айтды Расулуллагь алайгьиссалату вассалам? Адам гюнагь этсе, Аллагьу Таала къарамай деп айтмай. Эшитгенбиз, гюнагь этген адамгъа Аллагь къарамай. Гюнагь этип адам бола, гюнагьгъа тюшюп, хата. Куллу бани Адам хатта. Аллагьу Таала айтды, бары да адамны уланлары хатагъа тюше деген. Пайхаммарлар болмагъан сонг, малайиклер болмагъан сонг, Аллагьу Таала оьзлени сакълагъан гюнагьгъа тюшмекден. Инсан хатагъа тюше. Ва хайрул хаттаин таввабун деген Расул. Хатагъа тюшегенлер инг де яхшылары тавба этегенлер. Зина этсе де, урлап къойса да, ялгъан айтып къойса да, инсанны зайыплыгъындан, хантавлугъундан, оьзюню де, Аллагьны да арасындагъы зат. Амма шу оьктемликге байлавлу не зат болуп къалса да, о Аллагь булан бетге-бет, Аллагь булан эришеген боласан. Неге тюгюл эсе, уллулукъ, оьктемлик бир Аллагьгъа лайыкъ. А сен оьз-оьзюнгню оьр гёрме башласанг, о сени зайыплыгъынгдан тюгюл чю. Хантавлукъ этген гюнагьынг тюгюл. О сени убеждениянг, нечик айтайым, юрегинге гелеген яман гьал, Аллагьу Таала сени булан дав билдирген, ким оьзюгер уллулукъну тутса деген. Не зат булан сен, не, янгыз опуракъ булан тюгюл, не зат булан сен оьзюнгню халкъдан оьктем гёрюп, сан этмей айлансанг, сени къырыйынга гелген адамгъа, сени йимик адам мени къырыйыма гелмеге тийишли тюгюл деп гёремисен, сагъа сёйлеп къоймагъа, азына айып этип къоймагъа, сёз къайтарып къоймагъа магъа тийишли адам ёкъ деп гёремисен, муна шу уллулукъгъа гелеген аламатлары, сыпатлары. Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары айта чы, Анас радияллагьу ангьу айта. Бир керен мен гёрдюм дей, бир арап гелип Расулуллагьны елкесинден тартып, оьзюню яман къатты опурагъы да бар эди. Елкесин къызартып йиберди дей, айтды дей: «Мурни, я Мугьаммад, гьей Мугьаммад», — деп айтды. Расулуллагь тюп де айтмады. «Магъа да берсин, о бусурманлар уьлешеген пайдан магъа да берсин», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарап огъар иржайма да иржайып, кюлеп, «Беригиз гьали шогъар», — деди, къойду. Къайсы гьаким, къайсы Расулуллагь, лап сыйлы пайхаммар, шунча бусурманланы башчысы, оьзюню алдында бусурманлар нечик къыйыла алса да къайырмай, жанын берсе къайырмай, малын берсе къайырмай. Шулай этсе, шулай этсе, алдындагъыланы союп чыгъа тарыкъ буса. Гелип бир кинню бир кечде не дейин, гелип тартып Расулуллагьны шолай къызартып йибере. Муна тёбенлик, оьктемлик болма Расулуллагьда, алайгьиссалату вассалам. Оьктемликни о саялы Расулуллагь сёкген. Кимде азгъына буса да оьктемлик бар кюйде оьлюп къалса, женнетни ийисин ийислемес, женнетге гирме чыгъай да, арекден окъ шону Аллагьу Таала, шо тутгъан оьктемлиги саялы, шону таптатып, къыямат гюн Аллагь эниш этмей туруп, шо гюнагьындан тазаламай туруп, бусурман буса да женнетге гирмей. О саялы адам, пайхаммар даим дуа эте болгъан. Биз де дуа этме тарыкъбыз: «Аллагьым, мени оьктемликден сакъла, оьзюмню оьр гёрмекден сакъла», — деп.